Aprangsi kardom kadukawe karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do an panstami lapen pini nalito mafanili nakiwan pitu labang ki karbiang long ben kapiklang pon voreng awarsai aputhak wan pig lo kopi voreng awarsai ma kon ana pus sa vacancy si doma labang ki nalitum kai keson la so video along si tek pon long ik pon nalitum la so YouTube channel anta subscribe kilang pulte subscribe ikon lapen videos tamen nalitum share pon ikon tangte non pathek pen karbiang long pen kapiklang pon awaring awarsai aputhak le lang pon lonang lapen chethan pon lonang tangte non pathek pen putol lang pon lonang lapen chethan pon lonang ke cheng sinalitum la mobile screen along tek pon long exi office of the chief judicial magistrate Karbi Anglong Assam hin pen voreng awarsai kapiklang pon do lapen alitum tek long ji lada ke tokpor advertisement lapen la so advertisement publish pon labang ke 20 December 2024 matela so chiklo masi release pon iklo lapen kopia voreng awarsai mala so aputhak stame nili nalitum phanan than pichini porik po ke cheng sinalitum dak tek pon long exi application are invited for the citizen of Indians as defined under Article 5 and 6 of the Constitution of India for filling up to 2 no's of exciting vacancies of peon in the establishment of Chief Judicial Magistrate Karbi Anglong Dipu Assam in the pay scale of so below. Let's say alang dak Chief Judicial Magistrate Karbi Anglong hin penstame voreng hoi dak paklang poniklo kaduka vepen dak apus labang ki bahini farmando lapen vacancies labang ke peon lo nalitum tek pon long ikpo la sila so puthak non lang polo nang lapen chithan polo nang lapen pay scale kan anma la so puthak ta nilinam piklang pon ikpo nalitum puthak la tek pon long exi serial number 1 labang ke la sona name of post labang ke peon post lapen dak number of post labang ke hini pipon eklo pay scale nalitum tek pon long ji payment labang ke nalitum 12000 kicheng ho 12000 long pon ekpo lapen 52000 analitum long pon exi lapen da grand pay dolang 3900 analitum long pon ekpo lapen lake ROP rules 2017 ateng lo lapen qualification kinangji labang ke nalitum tek long ji minimum dak kachar lang deng kinang zila bang ke class 8 pass nang po lapen ki ong nice tame HSS LC an unang po lapen category da ki pipon ST plan sapan isi lapen ST hill sapan stame isi an da ki pipon do lase ning hang hang abang pu mate abang fiatum stame jogdon iktame non ili ST hill sapan isi lapen plan sapan da isi an kethak pondo lasin ning hang polte jogdon igon lapen ke ong nai labang ke nalitum kachar dang ding nang kinang ji labang ke class 8 pass da cho lase gida kelong le bang ka pregalam los tamen nalitum jong sining hang polte labang ke jogdon igon lapen eligibility bang lason lo criteria labang ke nalitum da theklong ji the candidate must be Indian citizen napo lapen the candidate must possess the minimum education qualification ke kom nai lo class 8 pass nang po lapen ke ong nai labang ke SSS LC an pass nang po lapen number 3 long do thulang the candidate must not less than 18 years and more than 40 years age as on 1st January 2024 the upper age limit will be relaxed arta aputhak lo labang ke arta labang ke nalitum 18 pen aki kom kalida nang po lapen 40 years pen aki ong kalida nang po lapen alang nitum da age calculation ponji labang ke arta calculation ponji la soning kan 1st January 2024 aning kan pen alang nitum da calculation pon po lapen is relation ke pipon relation ke pipon labang ke ST lapen ST atum 5 years lapen kaprek category ave la sida kaduka wepen 45 years arta atom bangke jogdun ikmelo lapenon puthot langpolo nang koson sida ka apply ning jima la so puthak stame tok poreglo kicheng sinalitum standard form la bangke duwek nang po standard form along ke nang so details nalitum fill up nang po tok nang po documents so dak papon du nang po lapen nalitum envelope thake tok nangin la bangke daki pipon do tulang to the chief judicial magistrate Karbi Anglong Difu near Difu Medical College Difu 782460 laso address nalitum torna po lapen last date labang ke nalitum da theglong je non ki bang jian kan 20 January 2025 ban sidak last date ki pipon lo apor labang ke 5 pm as last date lo
lapen puthot dake tok pon do thulang ko PPC ke nangjima pulte 3 recent color passport size photograph with the signature of on the reverse side mate non het ka chitulia photo customer photo passport photo ke thom pak thom ningji so nung nang li tum sign nang ikpo signature tok do nang the pen B number lang ke tok pon do sell attested copies of decimal in support of his her age caste and educational qualification extra se nalitum documents lo on sell attested thai nang po lapen age limit apanan dia tha age proof apanalitum birth certificate pinang po caste certificate lapen educational qualification lahai hoi nalitum pido nang po lapen number C long do thulang mobile number must be written on the top of the standard form in red ink lapen mobile number nalitum standard form athak long mobile number labang chitok do nang po column la ing aki air pensi lapen puthot do tulang candidate already in government service must through proper channel along with no objection certificate from the proper authority ngasi service do tum stamina so avering awarsai labang ke jog dun lo stamina litum labang ke no objection certificate nang ikpo lapen nani tum jong si documents ka fill up diak tha form ka fill up lapen documents ke hanga teng choklim lepelte nali tum application reject pon ikpo puta ladak tok pon lo lapen da ke tok pon do olang nani tum jong si speed post lapen post office na hop le jog dun stame jog dun lo nani tum hodak le thonda mistame thondam long a form labang ke lapen if the candidate found to have the stress in his or education qualification given any wrong information at the time of applying for the post his her creditors shall be eligible to be rejected his her candidate will be terminated la se nang litum jong se the education qualification alang litum kya teng pen jong se nang litum kopine la son duplicate customer pen jong se ki pidun polte alang litum lata reject ik popusi tok pon no da pen dak ki tok pon do thulang valid employment exchange registration number is mandatory lapen employment exchange tame kinang sotlo puthot employment exchange kinang sot po office tame non december labang ke apor ave pinon anitum re registration setum puthot prabjin pen re registration igol la so puthak tame nili pen ap video paklang pon thu ikpon anitum thek ponlong igji la se aki mile apply tame apply pa prabing jong se avelang pulte la penali tum jong se re registration selang pulte employment exchange la bang prab jin penali tum re registration ikon la pen number 9 long ki topon dot lang candidate may also drop their application in the drop box for the post of peon to be kept in the premise of the office chief judicial magistrate Karbi Anglong on or before 20 January 2025 within office hours on every working days ase ning ke hanga bang pu abang fitume nalitum jong se direct hodak se dropbox long se thondam example te nalitum pale na ngia dim labang ke dak tok poriglo chief judicial magistrate Karbi Anglong dipu office support ho dam nang po la pen la daga det ki piponat ho aprang nalitum dam nang po jola sonno selection process labang ke nalitum dak thek pon long example pen angton details labang ke an ke avelo dak la pen interview la pen vival hai aputhak bang ni limon nang litum han la so youtube channel lang stame paklang ekpo asinali tum son update kilong ver ja fan pura la so youtube channel stame subscribe gra bi ko nang litum arni wang le video lang le stam nang litum important video do ta hai mine mat long ta hai mine la sinali tum subscribe gra bi ko la pen video stame nang litum share ko nang litum da post sivet pura ning chepoi ik nang ne la sinali tum video bang share don iko jose ni ke apply dun jining hang portal bang kana litum apply ko jolalo la sipini update la bang ke ni la ansing ton pon ek po la penas video ba nalitum ke share bang ting ni na do me thak me ka du ka ve Karbi 2.0 youtube channel long ke langara do an fasta me nilhin pen cardom to change